आइतबार उहाँले यसो गर्नुहुन्थ्यो. So Sunday morning at 7 a.m. we will have a prayer meeting. One of those photos you saw earlier on. अघि तपाईँले कति फोटो पनि हेर्नुभयो, आइतबारको बिहान 7 बजे समूहका मान्छे मिलेर प्रार्थना गर्थ्यो. And at 9 a.m. we will have our worship service. अनि 9 बजेबाट चाहिँ हामीले निरन्तर आराधना सेवा अगाडि बढ्थ्यो. So Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. अनि सोमबारबाट कामहरु सुरु गरे, सोमबार, मंगलबार, बुधबार, बिहीबार, शुक्रबार, शनिबार सम्म निरन्तर हामी केही न केही गरिरहेका हुन्थ्यौ. When is your off day? एकदमै बल ताकत दिन्थ्यो. Must we really fast every Wednesday? अनि बुधबार उपवास बस्नुपर्ने.
Must we really have overnight prayer meeting every Friday? शुक्रबार चाहिँ रातभरि प्रार्थना गर्नुपर्ने? Overnight prayer meeting is going on, some of us are sleeping. अनि सारा रात प्रार्थना गर्नुपर्ने ठाउँमा कोही कोही त त्यहाँ घुरिरहेका हुँदैन एकदम घरबाटी. Because we work so hard. किनभने धेरै काम गरेका थियौँ हामीले. But we don't see the growth. त्यो बेलामा हामीले बढेको देखेनौँ. We don't have a lot of new people coming to the church. त्यो बेलामा नयाँ मान्छेहरू आइरहेको थिएन. But you see, this is probably the most important period in your church life. सायद हुनसक्छ त्यो बेला भनेको धेरै महत्त्वपूर्ण समय हो मण्डलीको. Because it is when God is preparing you on the inside. जब परमेश्वरले तपाईँलाई भित्रैबाट तयार गर्दै हुनुहुन्छ भने it's like a seed that's been planted in the ground. यो त त्यस्तो अवस्था हो जब हामी जमिनमा बिउ छर्छौँ. You go through a period where the plant is not coming up yet. अनि त्यस्तो समय हो जुन बेला चाहिँ बिरुवा उम्रेको हुँदैन, बोट उम्रिँदैन, तर बिउ छरेको र भित्र माटोमा हुन्छ त्यो बिउ. On the inside of the seed, something tremendous is happening. तर त्यो बिउ बाहिर नदेखे तापनि भित्र केही न केही भइरहेको हुन्छ, अद्भुत कार्य त्यहाँनिर भइरहेको हुन्छ. God is preparing it for a great explosive growth. परमेश्वरले त्यसपछि महान वृद्धिलाई चाहिँ तयार गर्दै हुनुहुन्थ्यो त्यो बेलामा. I want to share with you a very interesting passage of scripture. बाइबलमा एउटा एकदमै चाखलाग्दो पद तपाईँलाई म बताउन चाहन्छु. In Genesis chapter 14. उत्पत्ति 14 अध्यायमा. And we want to read from verse 18 to verse 20. 18 देखि 20 सम्म. So Genesis chapter 14 and verse 18. 14 उत्पत्ति 14 को 18 देखि 20 सम्म यसो लेखिएको छ. He says that Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was the priest of God Most High. अनि सालेमका राजा मल्किसेदेक रोटी र दातमा दिएर अब्राहम कहाँ आए, उनी सर्वोच्च परमेश्वरका पुजारी थिए. And then verse 19, he blessed him and said, Blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven and earth. उनले अब्राहमलाई यसो भनेर आशीर्वाद दिए, स्वर्ग र पृथ्वी सृष्टि गर्नुहुने सर्वोच्च परमेश्वरबाट अब्राहमलाई आशीष दिनुहोस्. And verse 20, and blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand. त्यसपछि सर्वोच्च परमेश्वर धन्यका हुन् जसले तिम्रो शत्रुहरूलाई तिम्रा घातमा सुम्पिदिनुभयो. God called Abraham out of his country. परमेश्वरले अब्राहमलाई उसको देशलाई छोड भनेर बोलाउनु भयो. To go to a place that he doesn't know when. अनि कहाँ जानुपर्ने हो अब्राहमलाई थाहा थिएन. So Abraham was walking. अब्राहम अब हिँडिरहेका थिए. After many years. अब केही वर्षपछि. He still doesn't know whether he has reached his destination. अब म आफ्नो गन्तव्यमा पुगे कि पुगेन केही थाहा थिएन अब्राहमलाई. So he's thinking to his heart. उसले आफ्नो हृदयमा सोच्यो. Did I hear God correctly? के मैले राम्रोसँग सुनेको हो कि होइन पहिला कुरो. Am I living in my destiny? के म मेरो गन्तव्यतिर जाँदैछु कि के भइरहेछ मेरो जीवनमा. So there are many question marks in his life. अनि उसको जीवनमा धेरै प्रश्न चिन्हहरू खडा भए. But you see, he met with this person called Melchizedek. तर त्यो बेलामा उसले एकजना व्यक्ति भेट्यो जसको नाम मल्किसेदेक थिए. Melchizedek, for those of you that know your Bible, is a type of Jesus in the Old Testament. तपाईँलाई थाहा होला पुरानो करारमा हैन हेर्यो भने मल्किसेदेकले येशूको संकेत गर्छन्. He is the king of Salem, the prince of peace. उनी चाहिँ शान्तिका राजा अथवा सालेमका राजा थिए. And he began to reveal himself to Abraham. अनि ती सालेमका राजाले अब्राहम कहाँ प्रकट भएर देखा परे. So what did Abraham do? अब अब्राहमले के गरे? Abraham just keep doing what he has been doing. अब्राहमले जे पहिला गरिरहेको थियो त्यही गरिरहे. He gave his tithe. अब त्यो बेलामा एउटा थप कामले दशमांश दिए. You see, when the Bible talks about your tithe, जब बाइबलले दशमांशको कुरा गर्छ, it's more than just money. त्यो खालि पैसा मात्रै होइन. It's talking about your life. तपाईँको जीवनै अर्पण गर्ने कुरा हो. Now you gotta give a tithe of your life to God. तपाईँको जीवनको सबै कुरा उहाँलाई दशमांश दिनु हो. Give of your time and your energy and your talents to the Lord. तपाईँको शिव क्षमता कला र सबै कुरा उहाँलाई दिनु हो. This is what I call the boring keep on keeping on. मलाई यसलाई भन्छु लागिरह. You know how boring it is when you keep doing the same thing again and again and again. कहिलेकाहीँ झ्याउ लाग्छ. त्यही काम कति गर्नु त्यही कुरा. Nothing's happening. केही हुँदैन, हेर्दा केही देखा पर्दैन. But you keep doing it. तर गरेको छ उस्तै गरेको छ. So for pastors, sometimes we are like, oh, we've been preaching so much. So what do you do this weekend? Preach some more.
अनि हामी पास्टर थकी भएर कहिलेकाहीँ भन्छौँ खालि प्रचार गरेको छ गरेको छ कति प्रचार गर्ने हो म भन्छु फेरि प्रचार गर. So a lot of people in my church, they look at me and say, oh, Pastor Ling, you travel a lot. And our mandali ko le kathi bande, oh, Pastor, tapai ta nikai yatra garnu huncha. Oh, you're living a good life. Tapai kati ramro jivan jiunu bhayeko cha. They always like to ask me this question. Unharle sadai malai yesto prashna sochhan. Where do you just come back from? And tapai aile kaha bata palnu bhayeko, kun desh bata aunu bhayeko bhanera malai sochhan. Oh, you were just in Japan. अनि तपाईँ अहो जापानमा हुनुहुन्थ्यो. ओ यु जस्ट वेन्ट टु कोरिया. तपाईँ कोरिया पनि जानुभयो. ओ आई सॉ योर इन्स्टाग्राम यु वर जस्ट इन पर्थ अस्ट्रेलिया. ओ मैले तपाईँको इन्स्टाग्राममा थाहा पाएँ तपाईँ त अस्ट्रेलियामा हुनुहुन्थ्यो. ओ आई सॉ यु वर इन बोस्टन यूएसए इट्स स्नोइङ. अनि मैले तपाईँको देखेँ तपाईँ त अमेरिकाको बोस्टन भन्ने राज्यमा हुनुहुन्थ्यो. यु वर इन सिडनी. तपाईँ त अर्को ठाउँमा हुनुहुन्थ्यो. यु वर इन हङकङ. तपाईँ हङकङ हुनुहुन्थ्यो. यु वर इन ताइवान. ओ तपाईँ ताइवानमा पनि जानुभयो. Indonesia jannuko. You were in Malaysia. Malaysia jannuko. Oh, you just went to Myanmar. Myanmar pani jannuko. They keep going on and on and on. Ani gako cha gako cha very gako cha. You have a good life. Tapai ko jivan ta aha kya dami jivan ho. And I begin to tell them. Ani despachi maile uniharu lai bhanne garchu. Some of you may know these places better than me. Tapai kati le thaha hola malai bhanda badi jannu huncha yo thau ko barema. Because when I go to a country, जब म कुनै देशमा जान्छु, I only know the airport. मैले जानेको भनेको एयरपोर्ट हो. I know the hotel. अनि होटल थाहा छ, एयरपोर्ट थाहा छ. I know the church. अनि मण्डली थाहा छ. It is true. My members, they can testify, I am very boring. Airport, hotel, church. अनि मेरो यहाँ दुईजना सदस्य हुनुहुन्छ मण्डलीको, उहाँलाई चाहिँ गवाइदिन सक्नुहुन्छ. मैले जानेको विदेशमा गएर तिनवटा कुरा मात्रै भेट्छु, एउटा एयरपोर्ट, एउटा होटल, एउटा मण्डली, तिनवटा कुरा मात्रै. Sometimes they travel with me. अनि कति कुरा उहाँहरू जानुहुन्छ मसँग. They say, Pastor, let's go out, we bring you out. अनि उहाँले भन्नुहुन्छ, पास्टर तपाईँ त घुमाउन लान्छौँ हामी बाहिर जाउँ भन्नुहुन्छ. Because for me, I keep doing the boring things. अनि किनभने मैले खालि कति प्रचार गर्ने मात्रै झ्याउ लाग्दो कुरा भइरहेको छ कहिलेकाहीँ. Make sure I arrive at the airport and be the first one to leave the airport. अनि एयरपोर्टमा गयो पहिलो भेट्यो एयरपोर्ट. And then go to the hotel. अनि होटलमा पुग्यो. And make sure I go to the church. अनि त्यसपछि मण्डलीमा गयो. After I preach the word. जब वचन प्रचार गर्यो. Pastor, where you want to go? अनि पास्टर चाहिँ जान चाहनुहुन्छ अब. Hotel. जाओ होटलमा फेरि. The boring things again and again and again. खालि झ्याउ लाग्दो त्यही कुरा गरेको छ खालि त्यही कुरा. So sometimes your life is like that. कहिलेकाहीँ हाम्रो जीवन त्यस्तै हुन्छ त्यस्तै. You keep doing the same thing again and again and again. तपाईँ त्यही काम त्यही कुरा फेरि फेरि दोहोऱ्याएर गरिराख्नु भएको हुन्छ. It's really boring. यो त एकदमै दिक्क लाग्दो छ. But you see, this is like a seed being planted. तर त्यो बेला भनेको हामीले बिउ छरे जस्तै, बिउ छरेको समय जस्तै हो. You see no fruit yet. त्यो बेलामा तपाईँले फल देख्नुहुन्न तुरुन्तै. Some of us can be impatient. अनि धैर्यता पनि चाहिन्छ. We want to pull up and say, I help you to grow faster. अनि कोही कोही धैर्य नभएको कारणले त्यो रोपेको बिउ पनि उखेल्न चाहन्छन्, अलिअलि दुसा परेको उखेल जान्छन्. You love because you understand. तर कुरो बुझे जस्तो त निकै हाँसी भएको छ. Sometimes we Singaporeans, we don't understand. कहिले कहीँ हामी बुझ्दैनौँ सिङ्गापुरेनहरू यस्तो कुरा. We have no paddy field in Singapore. No, zero. हामी यो बिउ रोप्ने र कटनी गर्ने भन्ने त थाहै छैन. जिरो. We think that if you want rice, हामीले भन्छौँ यदि धान चाहन्छौ भने pay some money and you will appear. खालि पैसा तिर देखा पर्छ धान. We don't understand growing in the field. अब धान उमार्ने, गोड्ने, रोप भन्ने केही थाहा छैन हामीलाई. But you understand. तर तपाईँले त्यो कुरा बुझ्नुहुन्छ. You know that you will be silly to pull the plant out before it sprouts. तपाईले थाहा छ अनुभव पनि होला, जब नपाकेकै उखाल्यो भने के हुन्छ. Because you know that something is happening in the inside of the seed. तपाईले थाहा छ जब उम्रिरहेको हुन्छ त्यहाँ केही भइरहेको हुन्छ. It doesn't look like it's growing. हेर्दा बढेको जस्तो देखिँदैन. It looks like you're wasting your time for months. ओहो, यो त महिनासम्म मेरो समय बर्बाद भयो जस्तो लाग्छ तपाईलाई. Something is happening. तर केही चाहिँ भइरहेको हुन्छ. And you have to wait patiently. तर तपाईले त्यो बेलामा धैर्य भएर you cannot rush it. पर्छ. You cannot rush it. तपाईले एकदम हतार गर्न सक्नुहुन्न. Because if you do that, यदि तपाईले हतार गरिहाल्नु भयो भने you will short circuit the growth plan that God has intended for the plant. अनि त्यो परमेश्वरले तयार गरेको धेरै फल फलाउने बिरुवालाई तपाईले चकनाचुर
सुरु गर्नुहुन्छ खतम बनाउनुहुन्छ सो इफ वी कैन अंडरस्टैंड इट फ्रॉम अ नेचुरल प्लांट यदि यदि हामीले चाहिँ त्यो अब यो यो कुराबाट बुझ्छौं भने हामीले why can't we understand it spiritually in our life शारीरिक रूपमा जुन मोडबाट त्यसरी कुरा बुझ्छौं भने आत्मिक रूपमा पनि त्यस्तै हो हामी बुझ्न सक्छौं don't be discouraged when nothing seems to be happening in your ministry तपाईको सेवाकाईमा केही पनि नहुँदा निराश नहुनुहोस् that is a time when god is doing the biggest work त्यही बेलामा तपाईलाई निर्माण गर्ने काम परमेश्वरले ठूलो काम गरिरहनु भएको हुन्छ what is happening inside the dna of the seed is not visible to your eyes हामीले हेर्दा त्यहाँनिर बिउमा के भइरहेको छ बिउको टियालेमा हाम्रो आँखाले देख्दैनौ you have to learn to trust the growth process तपाईले यो वृद्धिको प्रक्रियालाई परमेश्वरमा भरोसा गर्नुपर्छ only then can you eventually expect a harvest त्यसपछि तपाईले चाहिँ त्यो कटनी मजाले गर्न सक्नुहुन्छ now this is probably I think the most important period in your church life सायद मण्डलीको एकदमै महत्त्वपूर्ण समय त्यो हुन सक्छ God has given his word to many many ministries in the world परमेश्वरले आज धेरै सेवकहरूलाई आफ्नो वचन दिनुभएको छ a lot of ministries and churches have been started because of a fresh word from God परमेश्वरबाट ताजा प्रकाशको वचन भएको कारणले धेरै मण्डली र सेवकहरू सुरुवात भएका छन् but not many can keep being the church for a long time अनि धेरै मण्डली छिटै समाप्त हुन्छन् र लामो समयसम्म अगाडि बढ्न सक्दैनन् some churches shut down because there are no people attending There's no money to run the church. अनि त्यहाँ धेरै मण्डलीहरु बन्द हुन्छ किनभने मान्छे पनि आउँदैन पैसा पनि हुँदैन अगाडि बढ्नलाई. Why is that so? किन त्यसो हुन्छ मान्छे किन मण्डली बन्द भइराछन्? Because they don't recognize the second stage. उनीहरुले दोस्रो पिरियड त उनीहरुले महसुस गर्दैनन् त्यो चाहिँ बढ्ने कुरामा. This second stage will either have cause your church to have a breakthrough or a breakdown. अनि त्यो एकदमै दुःखको पिरियड हो त्यो बेलामा हामी निस्केर माथि एकदमै आशिषको फड्को मार्न पनि सक्छौँ त्यो बेलामा क्ल्यास पनि हुन सक्छ इट डिपेन्ड्स अन योर रेस्पोन्स टु इट तपाईँले कसरी त्यो समयलाई तपाईँले कसरी चाहिँ हेर्नुभयो त्यो तपाईँमा भर पर्छ चिल्ड्रन अफ इज्रायल कीप गोइङ अराउन्ड द विल्डरनेस इजरायलीहरू चाहिँ त्यो उजाड स्थानमा खालि हिँडेको हिँडै भइरहेका थिए द प्रोमिस्ड ल्यान्ड इज एक्चुअली नट फार अवे त्यो प्रतिज्ञाको देश धेरै टाढा थिएन But they keep going around and around and around. अनि उनीहरू खालि घुमेको छ घुमेको छ घुमेको छ because they despise what God is doing. किनभने उनीहरूले परमेश्वरको कामलाई इन्कार गरे. They are so near but yet so far. तर उनीहरू नजिकै पुगिसकेका थिए र पनि टाढा भए. They can see it but yet they cannot enter into it. उनीहरूले हेर्दा देखिन्थ्यो प्रतिज्ञाको देश तर पनि पस्न गाह्रो भइरहेथ्यो. This is where you have to keep on. देनलामा चाहिँ लागिरहनु पर्छ हाल खान हुँदैन because eventually you will come to the final stage of the manifestation त्योलामा सायद तपाईको फल पाक्नै लागेको समय हुन सक्छ and this final stage is what I call imploding within that means it's exploding on the inside अब अर्को एउटा अन्तिम त्यो अब समय भनेको भित्रबाट बाहिर फल देखा पर्ने समय हो you see before a seed was sprout a crop अब त्यो बोट चाहिँ बाहिर फल दिनु भन्दा पहिला there's a big explosion on its inside अनि त्यहाँनिर केही न केही भित्रपट्टि ठुलो विस्फोट भइरहेको हुन्छ where it's breaking forth from the shell of the seed अनि त्यो बिउ फुट्नु पर्छ बिउ मर्नु पर्छ बिउको जीवनमा केही भयो भने बल्ल उम्रिन्छ it's like a volcano you know boiling on the inside अनि त्यो चाहिँ त्यो बिउमा ठुलो चाहिँ हलचल भएर त्यहाँनिर केही न केही भइरहेको हुन्छ because God is doing a work on the inside किनभने त्यहाँ भित्र परमेश्वरले काम गरिराख्नु भएको हुन्छ and you feel such an explosion on the inside of your spirit जब त्यहाँबाट हामीले महसुस गर्छौँ आत्मामा केही भइरहेको हुन्छ त्यहाँ look at your bible together with me in genesis chapter 15 उत्पत्ति 15 अध्यायमा तपाईले आफ्नो बाइबल हेर्न सक्नुहुन्छ and we want to read from verse 1 to verse 6 एक पदेखि छ पदसम्म हामी हेर्छौँ genesis chapter 15 उत्पत्ति 15 अध्याय In verse 1 it says after these things the word of the Lord came to Abraham in a vision saying do not be afraid Abraham I am your shield your exceedingly great reward त्यसपछि दर्शनमा अब्राहमका परमप्रभुको यो वचन आयो अब्राहम त नडर तेरो ढाल बनाइयो र तेरो इनाम अत्यन्तै ठूलो हुनेछ Verse 2 but Abraham said Lord God what will you give me saying I go childless and the heir of my house is Eliezer of Damascus अब्राहमले भने हे परमप्रभु परमेश्वर तपाईँले मलाई के दिनुहुन्छ र किनभने म सन्तानविहीन नै छु र मेरो घरको उत्तराधिकारी दमस्कसको एलिएजर हुनेछ And in
verse 3, then Abraham said, look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. फेरि अब्राहमले भने हेर्नुहोस् तपाईँले मलाई सन्तान दिनुभएन मेरो घरमा जन्मेको दास नै मेरो उत्तराधिकारी हुनेछ And behold the word of the Lord came to him saying this one shall not be your heir but one who will come from your own body shall be your heir परमप्रभुको यो वचन फेरि तिरीकै आयो यो मानिस चाहिँ तेरो उत्तराधिकारी हुने छैन तर तेरो आफ्नै छोरा हुन्छ र त्यही नै तेरो उत्तराधिकारी हुनेछ And in verse 5 the Lord says he brought him outside and said look now toward heaven and count the stars if you are able to number them and he said to him so shall your descendants be pasbadma ani ab waha le tinlai bahira lagera bhannu bho akash tira herera tara ganna sakchas ki sakdainas ganier waha le tinlai bhannu bho tera santan pani testai hune chan and Abraham believed in the Lord and he accounted it to him for righteousness ani Abraham le param prabhu ma biswas gare ra tyo tin ko nimti dharmikta ganiyo Can you see the multiple times that God has spoken to Abraham? हेर्नुस् यहाँ धेरै पटक परमेश्वरले पटक पटक यहाँ बोल्नु भयो अब्राहमसँग. We thought that God has spoken to Abraham just once. हामीले सोच्छौँ कहिलेकाहीँ परमेश्वर एकचोटि मात्रै बोल्नु भयो भनेर. And then bam, he became the father of faith. अनि अचानक ऊ धेरै जातिको र विश्वासको पिता बनिगए. God has spoken to Abraham many many times. तर होइन त्यसो होइन परमेश्वरले अब्राहमसँग पटक पटक बोल्नु भएको थियो. Because Abraham had a living relationship with God. अनि अब्राहमसँग अब्राहमले परमेश्वरसँग राम्रो एकदमै घनिष्ठ सम्बन्ध थियो. That was what kept him going on and on and on. त्यही घनिष्ठ सम्बन्धले उनलाई अगाडि बढ्नको लागि एकदमै सहायता गर्यो. There is a reason why Abraham is called the father of faith. यहाँ एउटा कारण छ अब्राहम विश्वासको पिता गरिनुको कारण छ. Verse 6 it says this. 6 पदले भन्छ He believed in God and God accounted it to him for righteousness. तिनले परमप्रभुमाथि विश्वास गरेर तिनको निम्ति त्यो धार्मिकता गनियो. You know Abraham has believed in God all his life. अब्राहमले आफ्नो जीवनभरि परमेश्वरमा विश्वास गरे. But this time is different. तर यो पटक अलिक फरक छ. This time he felt he sensed an explosion on the inside of him. अब यो बेलामा भित्रबाट बाहिर निस्केको छ उसको विश्वास भएर. Because God says, look at the stars in the sky. परमेश्वरले भन्नुभयो आकाशका ताराहरू गर्न सक्छस् गनियर. Look at the sand on the seashore. अनि हे बालुवाका कणहरू गर्न सक्छस्. These will be your descendants. यत्तिकै धेरै तेरा सन्तानहरू हुनेछन्. All the promises that Abraham has believed in God came true in this one sentence. अनि परमेश्वरले विश्वास गरेको धेरै प्रतिज्ञाहरू यही वाक्यमा पूरा भयो. Why did God call Abraham out from his country? परमेश्वरले किन चाहिँ उसको देशबाट निकाल्नु भयो? Because eventually God wanted Abraham to birth forth a nation. अनि परमेश्वरले अब्राहमद्वारा एउटा राष्ट्र खडा गर्न चाहनुहुन्थ्यो एउटा जाति खडा गर्न चाहनुहुन्थ्यो. God is giving you a glimpse by the stars and the sand. अनि परमेश्वरले उदाहरण दिनुभयो आकाशको तारा जत्तिकै अनि तल समुद्रको बालुवाको कण जत्तिकै भने. That's why Abraham was so excited on the inside, it exploded on the inside of him. अनि त्यसपछि अब्राहमबाट भित्रैबाट विश्वास विस्फोट भयो अनि त्यो कुरा उनले विश्वास गरे. God will give you a vision. किनभने तपाईँलाई परमेश्वरले दर्शन दिनुहुन्छ. He will give you an initiative that makes your church distinct. अनि परमेश्वरले त्यो दर्शन दिनुहुन्छ जसले तपाईँको मण्डलीलाई एकदमै विशेष बनाएर लान्छ. But faith must first explode on the inside of us before it can explode outside of us. अनि त्यो बाहिर आशिषहरू र त्यो देखा पार्नुभन्दा पहिला विश्वासले भित्र हृदय चाहिँ विस्फोट र भित्र हलचल हुनुपर्छ. Anything that can be manifested in the natural je kei pani kura bhayena sharirik rupma prakat hunu bhanda pahila must first happen in the spiritual ti kura pahila atma ma hunu parcha you see church growth is not just about how big your church will get ani mandali tapaiko katro chha aile kati badheko chha yo kura bhanda pani these are just the outward natural manifestation yo ta bhayera prakat bhayeko dekha pareko kura ho church growth must first happen inside you पहिला मण्डली बाहिर बढ्नु भन्दा पहिला तपाईँ भित्र बढ्छ. You can sense that faith exploding on the inside. जब तपाईँमा विश्वास भित्र हलचल विस्फोट भएर आउँछ. You know God gave to us in City Harvest Church a mandate. अनि परमेश्वरले एउटा मेन्डेट दिनुभयो सिटी हार्भेस्ट चर्चलाई. And it's called the cultural mandate. Cultural mandate. एउटा सांस्कृतिक एउटा चाहिँ एउटा त्यो मेन्डेट दिनुभयो. Basically it means to be relevant to the world we are living in.
अनि हामीले जुन संसारमा जिइरहेका छौँ त्यो संसारको लागि ट्रेडिसनली Christians are supposed to be different from the world. अनि अब परम्परागत रूपमा हेर्ने हो भने क्रिस्चियनहरू अरू भन्दा फरक देखिनु पर्छ. Oh, whatever the world does, Christians just don't do. अनि संसारले जे गर्छ क्रिस्चियनले त्यो गर्दैन. गर्नु हुँदैन पनि. There's a problem with this belief. त्यो सोच चाहिँ अलि समस्या भएर सोच हो यो बदलिनु पर्छ. I tell you, the world can live without money today. They can live without money. अनि यो संसारमा पैसा बिना हामी जिउन सक्दैनौँ. They can live without money. Trust me, the world can live without no money. संसारमा चाहिँ पैसा बिना जिउन गाह्रो हुन सक्दैनौँ. But the world cannot live without a handphone. तर संसार पैसा बिना जिउन सक्छ तर फोन बिना जिउन सक्दैन. In Singapore. अनि सिङ्गापुरको कुरा गर्दा. If we forget to bring our wallet. त्यहाँदेखि हामी त्यो अब पर्स ल्याउन बिर्स्यौँ भने. It's okay. ठिकै छ भन्छ मान्छेले. If we forget to bring our handphone. यदि त्यो मान्छेले फोन ल्याउन बिर्स्यो भने इमिडिएटली गो ब्याक एन्ड तुरुन्तै फर्केर गएर ल्याएर आउँछ. That is the truth. त्यो सत्य त अहिले त्यस्तो भइसक्यो. That's what the world, if the world has, the world believes in the headphone. आज संसारले यो फोनमाथि विश्वास गरिरहेको छ. What about us Christians? हामी क्रिस्चियनले के गरिरहेछौँ त? Does it mean that we have to be different from the world? के हामी अरूभन्दा फरक हुनुपर्छ? There is no headphone. So you should surrender all your headphones. I will help you to be spiritual today. Throw all your headphones at me. You see, it doesn't mean that whatever the world does, we cannot do. त्यो भन्ने खोजेको होइन संसारले लिने फोन नलिने भन्न खोजेको यस्तो कुरा भनेको होइन. We just have to learn how to be relevant to them. उनीहरूको हामी कसरी चाहिँ एउटा चाहिँ पत्तर हुने एउटा चाहिँ सुहाउने उनीहरूको कसरी सुहाउँदो प्रकारले प्रस्तुत हुने भन्ने कुरा हो. तर हामीले हाम्रो आत्मिकपनलाई कायम राख्नुपर्छ. That is what we mean by cultural mandate. अनि यो सांस्कृतिक अब यो अवधारणा भनेको त्यस्तो हुनुपर्छ. So we are not supposed to alienate ourselves from the world. हामी उनीहरूबाट चाहिँ अलिकति टाढा रहन्छौँ. In fact, God has given us a mission to engage the world. अनि संसारलाई यतै चाहिँ उनीहरूसँग सँगै भएर उनीहरूलाई जित्ने एउटा चाहिँ काम हामीलाई दिनुभएको छ परमेश्वरले. Not to behave like them. उनीहरू जस्तो भएर होइन. But to impact them and to change them. उनीहरूलाई परिवर्तन गर्ने उनीहरूलाई प्रभाव पारेर चाहिँ बदल्नु पर्छ. You see, Jesus always mixes around with the prostitutes and the publicans. यीशु चाहिँ एकदमै पापीहरूको बीचमा खानपिन गरेर हिँड्ने हुनुहुन्थ्यो त्यहाँनिर. So that he can be worthy like them. अनि उनीहरूसँग त्यो पाप गरेर होइन. But he wants to impact them and change them. त उनीहरूसँग भएर उनीहरूलाई प्रभाव पारेर परिवर्तन गरेर ल्याउन चाहनुहुन्थ्यो यीशु प्रभुले. That was the word that God has given to us. परमेश्वरले आज हामीलाई त्यही वचन दिनुभएको छ. What about your church and your ministry today? आज तपाईँको मण्डली सेवकाई कस्तो छ त? What period is it in right now? अहिले तपाईँ कुन अवस्थामा भएर गइरहनु भएको छ? Do you just receive a fresh word? के तपाईँले परमेश्वरबाट ताजा वचन पाउनुभयो? Maybe God is calling some of you to be church planters in another city, in another village. अनि सायद परमेश्वरले कतिलाई बोलाइराख्नु भएको नयाँ ठाउँमा गाउँमा गएर चर्च सुरु गर भनेर. That is exciting because it's a new work that you're birthing for. परमेश्वरबाट पाएको यो नयाँ हो त्यसकारण तपाईँ एकदमै उत्तेजित हुन सक्नुहुन्छ. Keep feeding that word. अब त्यो परमेश्वरबाट पाएको वचनलाई याद गरिरहनु याद गरिरहनु पर्छ. But maybe some of you are in the second stage right now. तपाईँ कतिजना दोस्रो अवस्थामा हुनुहुन्छ होला. Where something is growing on the inside of you. तपाईँको भित्र केही गरिरहेको छ बाहिर भन्दा पनि. God has spoken to you. परमेश्वरले बोल्नु भएको हो तपाईँसँग. But nothing seems to be happening in your ministries. अब बोल्नु भएको चाहिँ हो तर अहिले केही पनि भएको छैन त्यो अवस्था. You try everything you know. तपाईँले जानेको सबै गर्नुभयो. Or you invite a great evangelist to come and preach the word. राम्रो वक्ता पनि ल्याउनुभयो. Or you invite a great Bible teacher to teach the word. राम्रो बाइबलको सिकाउने शिक्षक पनि ल्याउनुभयो. Or your church is still not growing. अनि तपाईँको मण्डल अझै बढेको छैन. Or you do a big event. अनि तपाईँले घटनाहरू गर्नु कार्यक्रम गर्नुहुन्छ. You want to feed all the neighbors and everybody come to church will feed you. अनि तपाईँले छिमेकीलाई बोलाएर भोजन दिनुहुन्छ होला खाउनुहोस् भात खानुहोस् भनेर बोलाउनुहुन्छ होला. After eating all your food, the people still do not stay in the church. अनि खाना खाइसकेपछि अझै आउँदैनन् अझै गर्दैनन् तिनीहरू. Nothing is happening on the outside. बाहिर केही पनि देखा नपरेको अवस्था हुन सक्छ. Keep on keeping on. त्यसो हो भनेदेखि अगाडि बढिरहनुहोस् हार नखानुहोस् केही हुनेवाला छ. Keep doing what you have been doing. जे गर्नुभएको छ गरिराख्नुहोस्. Keep giving your tithe.
दशमसन दिनै गर्नुस् not just your money पैसा मात्रै होइन but also your energy and your talents तपाईको बल सिप क्षमता सबै दिनुस् उहाँलाई because how you respond in this period will determine whether you can go to the next stage अनि अर्को अवस्थामा पुग्नको लागि त्यो अवस्थामा तपाईले कसरी उ गर्नु भएको त्यसमा भर दिनु पर्छ amen maybe some of you are at the brink of the third stage right now things have been going on the inside सबै भित्र चाहिँ राम्रै भइरहेको छ the spirit of God has been speaking to you परमेश्वरको आत्माले तपाईसँग बोलिराख्नु भएको छ you sense that faith being stirred up on the inside of you तपाई भित्र विश्वास बलियो हुँदै बढ्दै छ there's an explosion happening एक किसिमको विस्फोट हुन्छ भित्रबाट you see when that happen त्यो हुन्छ you will see a manifestation त्यसपछि त्यसपछि तपाईले बाहिर सबै आशिषहरू छर्लङ्गै देख्नुहुन्छ for you see in my 30 years of ministry मेरो 30 वर्षको सेवाकाईको अन्तरालमा I realized one thing मैले एउटा कुरा महसुस जानेको we were all start with that fresh word हामी सुरुवात गर्ने बेला ताजा वचनबाटै सुरु गर्छौं and then we'll go to the second stage where something is growing inside अनि त्यसपछि हामी दोस्रो अवस्थामा पुग्छौं जुन अवस्थामा भित्र मात्रै बढ्छ बाहिर केही देखा पर्दैन and then we experience the manifestation and begin to explode त्यसपछि बाहिर विस्फोट भएर भित्रको आशिष बाहिर देखा पर्छ त्यसको अवस्थामा if you think that's the end of it you are so wrong if you think that's the end you are so wrong अनि यदि त्यसो स्थितिमा पुगेर अब त भयो सकियो भन्नु भने तपाईं अझै गल्ती हुनुहुन्छ after the manifestation तपाईको आशिष बाहिर देखा परिसकेपछि पनि God will give you another fresh word फेरि तपाईलाई अर्को दर्शन त अर्को वचन उहाँले दिनुहुन्छ अर्को कामको लागि then your journey starts all over again फेरि तपाईको यात्रा सुरु हुन्छ you will go through a period of excitement तपाईं त्यसपछि एकदमै उत्तेजित भएको समय भए जानुहुन्छ you know what you still come to the second stage अनि त्यसपछि पनि फेरि दोस्रो अवस्थामा पुग्नै पर्छ nothing is happening केही हुँदैन त्यो बेलामा being a question in your heart and develop process of unta hriday ma god you did it for me before 15 years ago paila 15 barsha paila tapai yo kaam garnu bhayeko thiyo parampara parmeshwar why is it not happening now aile tyo kaam he kina bhairako chaina you see just because something manifested years ago doesn't mean that you don't go through it again paila nikai aashishmay samay thiyo bhandai ma feri dukhako samay bhayera tapai janu hune chaina bhanna milaina in all our life building the church ani hamro mandali ma yesari mandali jab we were going through cycles upon cycles upon cycles ani yesto ta ekin ko cycle ma gai rahnu parcha yesto bhayera cha dukha sukha birdhi yesto aashish ko samay dukha ko samay bhayera hidi rahnu parcha just like a farmer who will plant his seed every year jasari kisan le harek barsha biu charcha just like he knows that there will be months when there's no harvest kisan lai thaha huncha aba maile chhare bhane धेरै महिनासम्म फसल आउने वाला छैन